everybody. Don't be shy. Come here to this dimension. Yes, take your time. We got time. Our time is different. Elewako. Thank you, Eshu. Please. Yes, take your time. I'm waiting. I'm here. Chill. Welcome to this Black Healing Portal number 2, Beyond Time. We are the past, the present, and the future. We're here in this colonized space, spread our medicine, because we are medicine people. Our ancestors, they are here protecting us. Our ancestors, they are here protecting us. Because who is in the future? Black people is in the future. Who is in the future? Trans people is in the future. Who is in the future? Black people is in the future. Repeat with me. Who is in the future? Black people is in the future. Come on, New York. Let's do this. Let's pray. Let's open the portal for us. We need it. Who is in the future? Black people is in the future. Who is in the future? Trans people is in the future. So we're here transforming this space. Play with time, with gender, with race, with freedom. I'm here. I came here because we need it. Who is in the future? Black people is in the future. Who is in the future? Trans people is in the future. And we are the past and we are the present because we are here. This is the Black Healing Portal number 2, Beyond Time. So I have a pleasure to introduce for you the one and only trans archivist we have all around in Cuba, I think all around the Americas. So with you tonight, Librada, Fernández, Archivo, CubaneCuir. One more time. Who is the future? Black people is the future. Who is the future? Trans people is the future. Thank you. For attending tonight. This is Krudxs Cubensi from Cuba, so I'll give it up for the Cuban people, not for the Cuban government though.
for the Cuban people. Thank you so much, Librada, for being here with us. It's a privilege. Thank you so much, everybody, for being here today. Thank you. Much love. Krudxs Cubensi, Librada. Hi, everyone. Welcome. This is your space. This is my space. And we belong here where we're standing right now. I'm a trans woman. People think of me as a recent phenomenon, a product of the past 100 years. Cis people single me out as a social deviant, or in the best of cases, as a trailblazer. They are obsessed with me. Transphobes, allies, and chasers alike all make me feel hypervisible every day. And in this way, they ensure that I remain isolated. Because as an unprecedented phenomenon, there's no possible way for someone like me to have existed before. Stripping someone of their lineage is one of the most effective ways to keep them marginalized. Erasing their ancestry is one of the most effective ways to keep them marginalized. And I'm not just talking about biological bonds, because queer people have always had a strong sense of chosen family. Marginalized people do not need to feel that we are alone. We do not need to feel that we are strangers in new territory or pioneers of an impossible cause. It is necessary and so important for us to understand that we are the rightful heirs of a legacy that has moved forward the worlds of fashion, politics, medicine, street culture, performing arts. My trans identity is not original, but don't get me wrong, I am a trailblazer. But not because I am trans, but because I have developed a strong sense of entitlement. For marginalized people, entitlement means knowing that we are deserving of love, respect, dignity, that we deserve space for our community, that we deserve space for our creativity, and most importantly, that we deserve space to record our own history. My name is Librada González Fernández, and I'm a Cuban historian and archivist. In 2019, I put together my own resources to create a collection to preserve queer Cuban history, a digital and physical archive that I named Archivo CubaneCuir. The project was born after 3 years of personal research. I had been trying to find out all that time if a trans woman, someone like me, had ever written a book, because that's exactly what I wanted to do. The first thing I felt when I thought of this archive project, when I conceived it, was all the excitement that I felt to be able to bring all these documents together and to be able to share them. But then I thought about all the limitations, the real life limitations that came with it. I barely had any space for myself. How was I supposed to store all these documents in my house? How was I supposed to do this with no money? And of course, then I thought about my capacity. I doubted my capacity as an archivist and historian because I had no formal training in library science or in document preservation. The only thing left was knowing that my story and the story of those like me had to live on. And so Archivo CubaneCuir was born out of necessity. And it was born because the only unshakable truth in my mind was that we, queer people, marginalized people, deserved it. 2 years later, the archive holds over 400 documents, including letters, photographs, diaries, videotapes, and all kinds of primary sources that document the history of queer people from Cuba, on the island, and through the diaspora. When I first started, I knew that if I wanted to understand the diversity of queer Cuban voices, I would have to marginalize the most, I would have to prioritize the most marginalized voices I would have to prioritize the most marginalized voices, especially those outside of my own identity.
It is important to note that at this time in Cuban history and today, all the accounts of history have been written by cis historians. Knowing this, I could not bring myself to believe that queer people had not been present during the most important events and episodes of Cuban history. And so I armed myself with skepticism and silence. Except this time, I used the silence to direct it at cis historians, cis people in history. I cannot tell you how life-changing this decision was. Refusing to believe that cis historians knew the truth about my ancestors is what guided me towards the crucial details they had missed. Cisgender senses are not attuned to be able to recognize and discern these nuances. That's when I understood that my most invaluable tool as an archivist was my lived experience as a trans woman. Cis senses are not attuned. Trans wisdom, queer wisdom, those are things that cannot be replicated. I finally read a book by a Cuban trans woman. She passed away last year, shortly after she self-published. Her family inherited her estate, and the book is now very hard to obtain. My copy arrived in the mail, autographed, one of the last she sent out. I wonder if she knew, when she passed away, that her book is quite possibly, and I say quite possibly with a lot of humility, was quite possibly the only book published by a Cuban trans woman. Her story about coming to New York in the 1960s, starting HRT, hormone replacement therapy, and coming into her womanhood is what motivated me to start hormones last year. Well, that and hearing a person from her same age tell me, darling, tú eres candidata para mujer. You are a candidate for womanhood. A trans elder validate me in that way. I've had so many conversations with queer elders over the past year. They are the unsung archivists and historians of our time. I've shared so many stories with them, so many jokes, and I come to share some of those stories with you today. I just want to say that I alone cannot do the work that it takes to piece together queer Cuban history. Queer history has changed, the language has changed, and it will keep changing and evolving. I learned that and everything that I told you today from my elders. Thank you. I'm only speaking so it's not so silent in here. We have some amazing performances coming up. So just stay with us, stay with the vibe. The rhyme, it is wicked. Those that don't know how to be pros get evicted. A woman could bear you, break you, take you. Now it's time to rhyme. Can you relate to a sister's open up to make you holler and scream? Yo, let me take it from here, queen. Excuse me, but I think I'm about due to get into precisely what I am about to do. I'm conversating to the folks who have no whatsoever clue. So listen very carefully as I break it down for you. Merrily, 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 hyper, happy, overjoyed. Pleased with all the beats and rhymes my sisters have employed. Slick as you throwing down the sound, totally a yes. Let me state the position. Ladies first, yes? Yes. Yeah, there's gonna be some changes made here. Believe me when I say being a woman is great, you see. I know that all the fellas out there will agree with me. Not for being one, but for being with one. Cause when it's time for loving, it's the woman that gets them strong. Stepping, strutting, moving on, rhyming, cutting, and not forgetting. We are the ones to give birth to the new generation of prophets, cause it's late. Mic check, 1, 2, 1, 2, 1, 2. When you say you love me, how's everybody feeling out there? Show some love for Remarkable. This Detroit native with roots in Vega Baja, Puerto Rico, very close to where I'm from, Manatí, Puerto Rico. Multifaceted legend of music. It's an honor to share the stage
Yeah, what a beautiful, beautiful moment this is. I'm so proud to be here. My name's Caridad de la Luz, better known as La Bruja. And we're just here to awaken spirit, you know? Connect to our ancestors, connect to truth, and connect to love. Because that is what will cure what this world is sick with. Casera traigo mis flores, acabaditas de cortar, son de varios colores, mis flores para tu altar. Casera traigo mis flores, acabaditas de cortar, son de varios colores, mis flores para tu altar. I bring you these flowers to pray that your powers will bathe and endow us, allow us peace harmoniously. We'll rise to be free from earth to the sea for infinity. If ever I fear that evil will come, one prayer to you and the spell is undone. Tu nunca me falta, my heart is your altar. H y gracias, these flowers I offer. Casera traigo mis flores, acabadita de cortar, son de varios colores, mis flores para tu altar. Casera traigo mis flores, acabaditas de cortar, son de varios colores, mis flores para tu altar. Estas flores son de las mejores para que abran las puertas de corazones, echando girasoles y miel, amor para cada hombre y mujer. Alegría llegará por donde pises, dulzura saldrá de lo que dices. El sol nos bañará en su oro, juntos cantaremos este coro. Con la luna llega las brujas buenas para tocarte y quitarte las penas. Casera traigo mis flores, acabadita de cortar, son de varios colores, mis flores para tu altar. Casera traigo mis flores, acabadita de cortar, son de varios colores, mis flores para tu altar. El girasol como yema para tu ochún, y la rosa nacarada de Obatala. Príncipe de pura sangre para Chango, las 7 potencias y Yemaya. Y para Babalúa, yeah. Gladio los blancos, yeah. Flowers. Flowers from the soul, from the spirit, from the heart. If you don't have an altar, create one. Let's get back to our indigeneity, you know? Thank you. Qué bueno that we're in this space, you know, reclaiming this space because we know the roots of this space. Considering everything that's going on in the world, the violence rooted in white supremacy that continues. We cannot lose spirit, we cannot lose faith, we cannot lose ourselves to fear, though it's so easy. But we are resolute and we are connected. How beautiful is this moment? This moment is so precious. The moment is all that we have, so we must claim it every time, and every moment continues with another moment and another moment, and then that becomes a life filled with love and resistance. Yes. I'm so excited. Yeah, let's just keep going with the music, right? With this, let's see where this goes, right? Because let's talk about coffee real quick. How many people love that cafe? That bean rooted in Africa.
café, la reina del café, la reina del café. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién es la reina del café? Y hago pueblo perfumado con la esencia del café. Desde lejos se huele un café bien colado. Pasa un río por tu lado y suena como un pandero. Desde lejos se huele un café bien colado. El café, la reina del café. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién es la reina del café? La reina del... La reina del... ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién es la reina del café? Ay, mamá Inés. Ay, mamá Inés. En Puerto Rico tomamos café. Ay, mamá Inés. Ay, mamá Inés. En Puerto Rico tomamos café. Esto no es té ni chocolate, esto es un mensaje para despertarte. Sentir el sol y tierra con piel canela, caribeña como mi abuela. Eso era lo que era, colado en una media. Un cafecito negro con un pedazo de queso y una galletita. ¡Qué rica, qué rica! La reina del café. La reina del... ¿Qué? La reina del... Boom, galleta en la cara, ponte las pilas pa' que te mueva. Está dormida, abre los ojos, hay un movimiento de fuerte machetera despertando al mundo, porque la lucha nos espera. Y sí, estamos juntas para traer ayuda y parar lo corrupto. La reina del... La reina del... Honeybee, I may not be your cup of tea, but best believe I could be your early morning cup of coffee. Hot or cold, baby, in your mug daily. Watch you drink it crazy while you're sipping that with the ladies. They put it in my bottle since I was a baby. Back to Mother Africa, beautiful diaspora. They call the Queen Arabica. Bittersweet like grandmothers. You know that we take after her. Black gold liquid with thoughts that we sit with. Coffee on the altar so the ancestors could sip it. La reina del... La reina del... Esto para despertar esa conciencia de patria. Esto para despertar esa conciencia de patria. The first switch up to bat, the one that hit the boom bap, the one that always made you clap, with the magic from my hat, feathers in my cap headdress, native empress, temptress, but don't touch if you're tempted. Corona means crown, I've always had that, but Brujas exist now, cause I paved the pavement, carrying the name witch as an invitation for decolonization, a feminist statement to destroy the inclination of degradation. La reina del café. So the next time you drink a cup of coffee, remember, it's to awaken consciousness, connection, and power. La reina del... La reina del... La reina del café. Stay woke, cause it ain't no joke. It's remarkable. And Bruja, where my Brujas at? That's right, where my Brujos? We need all our Brujexis. All of us. All of us. Qué honor. ¿Seguimos? Ajá. Ok, esto es para que lo haga bien. Tengo mis notas. It is my honor to introduce to you. You've seen them already, but
just so that you know. Founded in Havana, Cuba in 1999, escaping censorship and limitations of oppression, they joined forces in 2004 and arrived in the US in 2006. These queer, non-binary artists, feminists, hip-hop pioneers that stand for Black people, trans people, women, queers, immigrants, and intersectional beings. I had the honor of introducing them back in 2007 at SOBs. Con Omega Skilai, who are the first feminist Cuban hip-hop collective, 2007. And we still here, baby, 2022. That's right, ladies and gentlemen, Krudxs Cubensi. Akete oba oba seniye. Akete oba oba seniye. Baba yoko dara oban la ese. Oban la ese. Baba fumila ye. Ashe. Krudxs Cubensi, DJ Remarkable. Welcome, everyone. Welcome everyone. Bienvenidos todos. The hers, Las ellas. the him, Les ellos. the they them, Les ellas. the creature in between. Criaturas intermedias. Welcome to this dimension. Bienvenidos a esta dimensión. Welcome to the diaspora of the Bienvenidos a la diaspora. diáspora de la diáspora. Welcome to creativity as form Bienvenidos of a la faith. creatividad como forma de fe. Welcome to this renegade Bienvenidos feminism. a este feminismo transgresor. Welcome to fatness. Bienvenidos a la gordura. Welcome to blackness. Bienvenidos a la negrura. Welcome to queerness. Bienvenidos a lo queer. Welcome to the otherness. Bienvenidos a la otredad. Welcome to the black healing pora. Odaimar pasa cruda. Oliver. I breathe. We breathe. Let's breathe, everybody. We inhale all the good that came from life. We exhale the trauma. We inhale transformation. We exhale the karma. We inhale freedom. We exhale stress. We inhale calm. We exhale fear. We inhale love, we exhale frustration. We inhale gratitude. Come on, everybody. Respiremos. Inhalemos todo lo bueno de esta vida, exhalemos el trauma. Todo. Inhalemos transformation, exhalemos el karma. Inhalemos libertad, exhalemos estrés. Inhalemos calma, exhalemos el miedo. Inhalemos amor, exhalemos frustración. Inhalemos gratitud.
el solar, con sus colores, con su hábitat, con su chisme y su cooperar. Ya la maraca empezó a sonar y ya mismo empezó el goce, la pose, a copo de perreo, el roce, la bachata, la salsa, la moña. Todos los sonidos se ahogan en mi oído, se empañan. Qué ruido, en el solar yo no me he ido. Habana vieja te quiero, vamos a la vieja panadero. Qué miseria, qué alegría, abierto los vertederos. Cuando quieran de mosquero, en cada ambiente un calor, en cada casa calor. Se quemó el ventilador, llegó jefe, se toca, destina grabación, la menor es el menor. Habana vieja cacharra, se piraron las jimaguas y el pipo la super cola pa' coger la guagua, la compasa con su maila. La gente a la maila, el pipo camina por la bahía salpicando la humedad. Que suene, que trae, que no ven ni nada. Habana es mi ciudad, Nueva York como tú estás, cuyos son volar. Y vamos allá, y vamos allá. Hey, Krudxs Cubensi en la casa, vamos. Hey. La Mari, de un calor, la dice que Caridad ya llegó adelante en la cola, doctor. Que me duele la pestaña y que su niña no conoce a los raperos de España. Cruda, que ella dejen el solar y ustedes son figuras, la gente le gusta inflar. En la esquina un arayé de lo que no se ve en Facebook y no se encuentra en internet. Venta de zapatos bien, de animales, de canciones, sábana, crisis, cocadas en los balcones, cables sin conexiones, los almendrones con su prieto, con su prieto. Sigo aquí haciéndolo así porque me estoy poniendo así, me pongo gris. ¿Cómo estás tú? ¿Cómo estás allí? Esta es la lucha diaria, aquí estamos representando la tierra, no queremos guerra, seguimos de perra. ¿Cómo tú estás? Hey, ve, y put your hands in the air, vamos, y put your hands in the air, vamos, y put your hands in the air. Krudxs Cubensi de Cuba, la Mari. Vamos, todo el mundo, la Mari. Okay, so get ready, that's coming. Hey, Krudxs Cubensi, aquí en the Armory. Hey, Tamari, de un calor, dice que Caridad ya llegó adelante en la cola, doctor. Que me duele la pestaña y que su niña no conoce a los raperos de España. Cruda, que ella deje el solar y ustedes son figuras, la gente le gusta inflar. En la esquina un arayé de lo que no se ve en Facebook y no se encuentra en internet. Sigo dando duro, saliendo de apuro, grafiteando los muros. Muy mis solares seguro, de día y el oscuro. Habana siempre conjuro, yo te quiero, te lo juro. Habana, yo a ti te quiero. Habana, vamos. Ofrezco mi respeto pa' tu sublime presencia que han sobrepasado todita la carencia. Bendición pa' tu pasión, aprendizaje y paciencia de anteriores, actuales y futuras existencias. Dedicación a todos los barrios, a todos los neighborhoods, donde vive la gente, donde vive la familia, donde la gente está luchando, donde la gente sigue para adelante, los trabajadores seguimos aquí. Esto es de un calor, dice que Caridad ya llegó adelante en la cola, doctor. Que me duele la pestaña y que su niña no conoce a los raperos de España. Cruda, que ella dejen el solar y ustedes son figuras, la gente le gusta inflar. Aleida, en la esquina un arayé de lo que no se ve en Facebook y no se encuentra en internet. Vamos. Okay, New York, you got it. Yay! Espera, ¿qué viene? How you feeling out there? That's good. So I want to say thank you everyone who made this show possible tonight. So thank you so much, Yesenia Selier. Yeah. Thank you so much, Librada, Fernández. Thanks so much, La Bruja. Thanks so much, every performer, every organizer of this show. Thank you so much. We all together and powerful. And this is gonna be Poderoses. Poderoses is a song I wrote about like LGBTQ and plus community. Because we have to say to ourselves every day, yes, I'm powerful. I got this. So the hook is gonna be like this. Poderose, todos somos poderoses.
1, 2, 3. Poderosa, todos somos poderosos. I love it. Thank you. DJ Riri in the house. Thank you so much. This is gonna be kind of salsa, so if you want to stand up and try a little like to move your body, dice así. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigue el pasillito que tú sabes cómo es. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vamos, Armory, repateate. Esto es basado en hechos reales. Estas son letras súper especiales. Pa' que se sepa en los centros espirituales. Vive el arcoíris y sus tonalidades. Si tú no te has abierto, pues déjame decirte que ya puedes salir del closet si allí te escondiste. Tenemos derecho así como lo creíste. Eres tú quien lo decide y tú ya lo decidiste. Ya tú lo hiciste, lo gozaste, lo viviste. Ya estás muy feliz de lo que tú misma escogiste. Nadie te escodiaste, ni juzgaste, ni excluiste. Eres una gran persona, a ti también hay que oírte. Es hora de mostrar escondidos amores. Ya basta de callar, ya basta de dolores. Vive el arcoíris con todos sus colores. Somos más semillas y serán más flores. Queens and kings and people in between. Vamos. Vaca, toro y la mariposa. Poderosa, todas somos poderosas. Vamos. Intersexuales, dioses y diosas. Poderosa, todas somos poderosas. Todos merecemos esta vida preciosa. Poderosa, todas somos poderosas. Óyeme, Raulito, si a ti te gusta José. Vamos todo el mundo a salir del closet. María le gusta a ella y a ella le gusta el roce. Vamos todo el mundo a salir del closet. Ya puedes sacudirte de esa falsa pose. Vamos todo el mundo a salir del closet. Siempre que se cuide, deja tu cuerpo que goce. Vamos. Come on, everybody, con Krudxs Cubensi. Queens and kings and people in between. Poderosa, todas somos poderosas. Vaca, toro y la mariposa. Poderosa, todas somos poderosas. Intersexuales, dioses y diosas. Ay, poderosa, todas somos poderosas. Todos merecemos esta vida preciosa. Ay, poderosa, todas somos poderosas. Thank you so much, New York. I love you. Yes, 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 yes. We here, enjoy the life because we deserve it. You know? Entonces, ¿cuál? Entonces, yes. So because we deserve it, because we are a miracle. I want to share a poem with you. This poem is dedicated to my body. It's dedicated to my black body. Because my body has been through a lot. At the same time, I'm here fighting, surviving cancer. So this poem is dedicated to that. Because I'm here, alive, cancer-free, with you. Ocho meses, cuando te cosen, ¿verdad? Siempre está ahí la costura, tersa, tensa, dura a veces. Cuando te cosen es como que te recortaron unas tallas más pequeñas y te aprietas y le aprietas. Y cuando me rozo o me tocas o me besas el lado izquierdo, el lado del corazón lo siento por dentro, como detrás de la piel. Inmediatamente está el hueso, porque no hay tejido, no hay tissue. Es diferente. Y aunque rutinaria sensación siempre me sorprende, me prende, me aviva, me informa que estoy con vida. Yo sé que va siendo más elástica, más relax, menos drástica. El tiempo lo alivia todo y lo cura todo muchas veces. La mayoría de las veces. Para mis veces 8 meses parece, me adapto pronto y lo hago mi costura única, costume design. La masajeo, la aceiteo, la ejercito, mágica, oficio. Me cortaron, me cosieron, me salvaron, pude. Qué rico transportarme, visualizarme, soy una premonición de mí misma. La revelación del milagro que soy, costuriado y roto. Soy curative, soy coside,
Déjà vu que toco, espíritu lanzo hacia el futuro. Uf, qué duro. Maferefun namaste, haché a la aguja, al hilo, a la costura, costure, costureo. When you get sewed right, the thing is always there, smooth, tight, hard. Sometimes when they sew you, it's like they cut you down a few sizes, too small, and it press you and you press it. When I brush it again, you touch me or kiss me on the left side by my heart. I feel inside, right behind the skin. There is no bone, because there is no tissue, no tejido. It feels different, and even if it's ordinary sensation, it's always surprise me. Let me know that I'm alive. I know that it's becoming more elastic, more relaxed, less drastic. That time heals everything. Most of the time, for me times, 8 months seem longer. I adapt quickly, and I'm making my unique fashion, costume, design. I oil it, I exercise, magic, I craft, I was good, I was sad. I was saved. I could. How delicious to move, to see myself. I'm a premonition of myself, the revelation of the miracle that I am. I saw. I'm broken, I'm healing, I'm stitched. Déjà vu that I touched it, and a spiritual launch toward the future. It is hard. Maferefun namaste, ache to the needle, ache to the tree, to the sew. I saw it. Estoy cosido. I'll survive. Thank you. Gracias, muchas gracias. You know, because sometimes it's hard to talk about health, about mental health. Hello. About well-being for Black people, trans people, immigrant people, independent musicians. It's important to talk about it because everything became magic. We have to remember we magic. We have to remember we magic. We have to remember we are magic. magic. We have to remember We are magic. Yes, because all that thing we get through, all that shit, 5,000 years ago, and we still here doing art and be beautiful and shining. We magic. Yes. We magic. Yes. Yes. So this is dedicated to non-binary people in the house, non-binary people in the world, to our non-binary people. Cada intento de borrarnos con la goma gigante que es with the giant su estructura de poder that is the hegemonic macho power structure has been just that, an attempt. Nosotros, we, les, ellos, they, them, estamos aquí. We have existed, Hemos existido, and we will always exist, and take note. Y nótese, yes. cada día somos más. Every day we are further out of the closet when they have us like that. In all kingdoms, en todos los reinos, in all galaxies, en todas las galaxias, in all times, hemos brillado. We've been radiated. Ellos, they, them. No ni él, we know ni he, ella, we know she, ni somos ella, and we are she, ni somos él. and we are he.
Fluimos, We fluctuamos, flow, mezclamos. we fluctuate, we include. Nos han llamado dos We've been called to spirits, androgynous, embedded, hermaphrodites. We are considered less than the rest that are she or he. Silence, laugh at us. Only he or she have been the world's choices. I was confused with that binaryism, like they confuse you. Yes, she and he, they must learn how to respect us, how to name us, because we are here. We are humans, like thinkers, lovers, alive beings, and we are here. We've been here forever. Non-binary people. Hey, yes, and here we are, building art, healing ourselves, healing you all, they, them, les, ellas, come on everybody, somos, les, ellas, come on everybody, somos, vamos, non-binary people, Hey, les, ellas, they, them, that's me. That's my pronoun. Yes, they, them. Yes, that's me. What about you? What about you? They, them. Les, ellas. Come on, everybody. Somos. Come on. Les, ellas. I want to hear you. No ella, no él. Ella. Nor he, nor she. They, them. That's me. That's my pronoun. Les, ellas. You know? Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Try to be inclusive in Spanish. Ellas, you know? Because English is like they, them, and all of that. So in Spanish, ellas. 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 This is gonna be dedicated to our medicine. ¿Cómo negar que me transforma y me supera? ¿Cómo negar que me trastorna cuando falta y cuando llega me cambia entera? Así va por el mundo sin creer en frontera. Marihuana querida, mi compañera. Si la naturaleza me la puso ahí, lo más lógico es que sea para mí. Para nosotros dime que sí. Rica hierba, rico maní. Soy fan a lo que me hace, soy fan a ti. Te dicen mutagaña, te dicen weed. Efori, siempre vives aquí. Me gusta tanto, me vuelve roca. Oye, Diolete, oye, mi alma explota. Y me provoca diversas emociones. Eres motivo y ley de mis canciones. Más que criolla o super cool. Eres veneno, oye, super que cool. Mientras más te tengo, ay, más te quiero. Me pongo a poco fumar en lo primero yo. Si la naturaleza me la puso ahí, lo más lógico es que sea para mí. Para todos nosotros dime que sí. Rica hierba, rico maní. Estamos viviendo el siglo XXI. El mundo no ha tenido casi nunca cambio alguno. Malas noticias siguen siendo el diario desayuno. Entonces ser felices es lo más oportuno. Si la naturaleza me la puso ahí, lo más lógico es que sea para mí. Para todos nosotros dime que sí. Rica hierba, rico maní. Digo lo que me hace, soy fan a ti. Te dicen motagaña, te dicen weed. Efori, siempre vives aquí. Digo no te canses, nunca te amanses. Nuestra cultura es avance, herbívoro, trance. Los sueños y el corazón siempre tiene que seguir. Unidos los ilegales vamos a resistir. Que digo que ellos lo van a suprimir. Si siempre ha sido el pueblo el que va a transmitir oralmente desde tiempos inmemoriales las más especiales costumbres ancestrales. Si la naturaleza me la puso ahí, lo más lógico es que sea para mí. Para todos nosotros dime que sí. Rica hierba, rico maní. Hey, explotadera, brequeadera de cerebro, el boiling swing con cabroná. Y siempre ando a arrebatar pa' que no me digan nada, porque esa es mi libertad. Que volar, hey. Si la naturaleza me la puso ahí, lo más lógico es que sea para mí. Para todos nosotros dime que sí. Rica hierba, rico maní.
desde la arrebatancia, inspirando y exhalando la más creativa sustancia, sobreponiéndonos a la condición errancia, caminando por la nube y planeta en concordancia. Me hace explotar, oye, lo malo en un momento. Con lo vivo yo lo vivo rico y lento. Me da compañía, me da alegría y me da manía de creer en utopía. Yo, si la naturaleza me la puso ahí, lo malo igual que sea para mí. Cuando nosotros dime que sí, rica hierba, rico maní. Reclamando la medicina, reclaim the medicine, you know. Hey, when I say weed, you say E40. Weed, E40. Weed, E40. bless. Yeah. ¿Qué más? ¿Qué hay? ¿Qué hay? ¿Qué hay? Hey, aquí seguimos como siempre, Hip Hop y dando Pioneers y buena música y buenos ratos para mi gente. Mira, hey, mira, hey. Miles de gargantas que gritan mi nombre, son tantos los mantras que sostienen mi manta. Hey, ya el dolor espanta. Hey, así es como lo hacemos. Hey, así es como nos ponemos, así que chapa. Gente que vuelta que vola y vamos allá. Espantando las depresiones, así es como lo hacemos. Combatiendo las opresiones, así es como lo hacemos. Ensayado en pantalones, así es como lo hacemos. Provocando revoluciones, así es como lo hacemos. Krudxs Cubensi de Cuba, tú sabes, con lo que se imagina. La vida me se parece una película. Pensaba everybody, come on, like this. Cada quien que goce con lo que se imagina. La vida me se parece una película de cine. Usted no se me contamine, ponche, pinche, me grabe, baile, cante o rime. Siento el canal corriendo a través de mí. Yo soy un caudal de creativity y me pongo cábula de la rima crápula como el conde Drácula chupando tu mácula. Hey, misión sagrada tomando el rocío de la madrugada. La creación es esa, la más admirada. Me gusta tenerte que estés en mi almohada caliente y mojada. Aguacate y mandarina, rápido de la cocina, subterránea y submarina, que lo malo termina proyectando en la tarima, en la academia de la esquina femenina, masculina del futuro adivina. Desde que nace latina, cubana y campesina, más valor que la esterlina. Afro-Cubana taína, botánica, proteína, filosofía y disciplina. No siente esta adrenalina, toma. Cada día que goce con lo que se imagina. La vida me se parece una película de cine. Usted no se me contamine, ponche, pinche, mezcle, grave, baile, cante o rime. Cada día que goce con lo que se imagine. Una película de cine. Usted no se me contamine, ponche, pinche, mezcle, grave, baile, cante o rime. Rime o aporte porque usted sí es arte y la actitud es responsabilizarte. Que la vida se enreda y te coge la rueda, pero al final se entrega que conmigo no hay quien pueda. Deja tu huella, proyecta tu mensaje, tu personaje, tu guión, tu equipaje. Comunícate y encuentra tu mejor punto de encaje. Crea tu propia ciencia, pinta tu propio paisaje. Baila tu propio paisaje, escribe tu propio paisaje, organiza tu propio paisaje, grafitea tu propio paisaje, escrachea tu propio paisaje. Ya tú sabes, crea tu propio paisaje, porque nadie lo va a hacer por ti. Tú sabes que hay que hacerlo duro. Venimos de abajo y vamos. Cada quien que goce con lo que se imagina. La vida me se parece una película de cine. Ay, no le dejo solo mal, usted no se me contamine, ponche, pinche, mezcle, grave, baile, cante o rime. Cada quien que goce con lo que se imagina. La vida me se parece una película de cine. No le dejo solo mal, usted no se me contamine, ponche, pinche, mezcle, grave, baile, cante o rime. This is how we do it. Thank you, everybody. So, déjame, let me put my crown here. Yeah. okay. So next one is gonna be, it's called Shirtless. Sin camisa. Come on, everybody. Sin camisa. Shirtless. Sin camisa. Misa. Cinca. Misa. If I say cinca, you say cinca. If I say misa, you say misa. Sería cinca, cinca, misa, misa, cinca, misa, cinca, misa. Now we're ready. Thank you so much, DJ. Oye, man, this place, my God.
hay que sentir igual. Desde el Caribe, mucho calor. Dentro y afuera, mucho sudor. La Ricky Riquera ya se formó. A la mailera, ya llegué yo. Dale, va. Dejo de mar aterriza. Oye, no es la Mona Lisa. Vente para allá y analiza. Lo malo se pulveriza. De veras que se cotiza. Si parte tu fiesta, tú sientes la brisa. Personas que erizan tu fantasía más profunda. Materializa despacio sin prisa. Me parto la risa. Aquí en donde pisa. Arena movediza. Soy Krudxs, tú sabes, matiza. Yo soy quien mi sueño realiza. Estoy exigiendo el derecho de andar yo también sin camisa. Sin camisa, sin camisa. Si ellos pueden hacerlo, nosotros también podemos. O quien está pensando aquí, somos más, no somos menos. Sin camisa, sin camisa. Depende de quien tú seas. Compórtate en el mundo. Pensemos en quiénes somos. Reflexionemos profundo. Si eres hombre, eres machista. Quiéralo o no lo quiera. Si eres blanco, eres racista. Quiéralo o no lo quiera. Redistribuye, devuelve. Recurso y poder. Tú sabes. Oportunidad. Dale. Luchar por hacer. Lo debemos. Redistribuye. Devuelve. Recurso y poder. Tú sabes. Oportunidad. Dale. Luchar por hacer. Lo debemos. Que para tener mucho hay que trabajar. Depende de quién tú seas. Si quieres tú cantas, tú puedes bailar. Depende de quién tú seas. Para saber tienes que preguntar. Depende de quién tú seas. Y la camisa te puede quitar. Depende de quién tú seas. Quien tú seas, quien tú seas, quien tú seas. La iglesia y la policía controlando nuestras vías, reinventando cada sueño. Oye, con la utopía quiero vivir planeta sin miedo, profundo como mi credo. En mis manos tengo el cielo, vuelo y me cuelo. Es mi consuelo, es libertad, es mi señuelo. Ya yo quiero desnudarme en mi pecho, es mi derecho. Ya yo quiero encuadrarme. Vamos allá, ¿cómo se suda? ¿Cómo se anda? Que deberíamos andar en tanga y sin botones, oye, sin manga. ¿Cómo se suda en la censura? Que no me ayuda, la cosa está dura. Y que cambie todo ya. Que cambie ya. Vamos juntos a luchar. Sin camisa, sin camisa, devuelve. Recurso y poder. Tú sabes. Oportunidad. Dale. Luchar por hacer. Lo debemos. Redistribuye. Devuelve. Recurso y poder. Tú sabes. Oportunidad. Dale. Lo debemos. Que para tener mucho hay que trabajar. Depende de quién tú seas. Si quieres tú cantas, tú puedes bailar. Depende de quién tú seas. Para saber tienes que preguntar. Depende de quién tú seas. Quién tú seas. Depende de quién tú seas. Quién tú seas. Quién tú seas. Quien tú seas. So you can be shirtless. It's up to who you are. So you know what? So we here representing people with not the privilege to be shirtless. Y me arrebato como un zapato. Por eso me drogo. Me meto al camión. Me meto un camión. Espérate un rato. Espérate un rato. Y que cambie todo ya. Que cambie ya. Vamos juntos a luchar. Dice, mira. Sin camisa, sin camisa, sin camisa, misa. Muchas gracias, Nueva York. Hey. Te quiero. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. I receive it. I receive it. So, we have a few more songs. Don't worry. So, just for the, ¿cómo se llama la parte de la promotion part? Yeah. First of all, thank you a todos los ancestros míos y a todos ustedes que están aquí, que nos han permitido estar en este caso. Thanks to the ancestors. My goodness, we fierce. Entonces, remember, we gonna be with a table on the door, with merch, with CD, with t-shirt, with everything. So Next door. Show us Yes. love. Yes. So, this is gonna be dedicated to our bodies, though. You know? Whose bodies? Our bodies. Who's right?
our choice. Krudxs Cubensi one more time representing trans non-binary queer people rights. Ni amo, ni estado, ni partido, ni marido. Ni estado, ni partido, ni marido. Ni amo, ni estado, ni partido, ni marido. Ni amo, ni estado, ni partido, ni marido. Ni amo, ni estado, ni partido, ni marido. Ya tú lo sabes hacer, solo te desesperes. En este juego siempre ganamos estos seres. Ya tú lo sabes hacer, solo te desesperes. Que mi crudeza es la que la gente quiere. Que las féminas no estamos solo para vernos bonitas, para seguirte los coros y luego calladitas. No, aquí estamos la cruda con el micro hermano, representando a la prima. Oye tú, en esta vida tenemos gran importancia. En nuestro lugar defenderemos con elegancia. Más que ustedes conocemos la discriminación. Somos casos humildes, somos color, pero además somos seres. Necesitamos amor, conocemos el sudor, disfrutamos nuestro olor. Tenemos tan buen sabor. No Mickey, no Chiqui, ni Ricky. Criatura diferente pa' tu psiqui. No Mickey, ni Chiqui, ni Ricky. Criatura diferente pa' tu psiqui. Afro, latinoamericana y caribeña. Orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. Afro, latinoamericana y caribeña. Orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. Afro, latinoamericana y caribeña. Orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. Mi cuerpo es mío, mi cuerpo es mío. Vamos, ya tú lo sabes hacer, solo te desesperes. Que en este juego siempre ganamos estos seres. Ya tú lo sabes hacer, solo te desesperes. Que mi crudeza es la que la gente quiere. De dismembrado, época tuvimos en plan de castaña. Mujeres de letras, de arte y de magia. Negra heroína, blanca china, negra chamana, indias hermanas. Luchando por un mejor mañana porque tenga comida en tu mesa, sol y tu cama. Aquí estamos los cubanos haciendo lo que no te da gana. Ya tú sabes cómo esto es pa' que lleve, pa' que goce conmigo, evita la pose. Afro, latinoamericana y caribeña. Orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. Afro, latinoamericana y caribeña. Orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. Afro, latinoamericana y caribeña. Orgullo de mi gente y de mi cuerpo dueña. My body is my body is mi cuerpo es mío, mi cuerpo es mío. Ya tú lo sabes, solo te desesperes. Que en este juego siempre ganamos estos seres. Muchas gracias, mi gente bonita. Thank you so much, everybody. Dame el crown. How you feel out there? It's real, it's real, it's real. Yeah, that's who we are. Yeah. Let me explain this. This crown, I made it by myself. I use it, all the needles. I use it for take my shot of life. So vamos allá. Entonces. Era mi cuerpo y ahora es mi qué. Ay, mentira. Cuéntame. Te cuento. Pues ahora, with my crown and all my beauty, voy a compartir con ustedes another poem. I like poetry. I like talk about me. I like talk about my body. How beautiful I am. Oh my God. Sometimes I cannot take it. Like right now. Es que me tomé la pastilla. Entonces, este poema, this poem, es acerca de esto que tengo aquí. This be beautiful. Que, let me explain. Because in my family, a lot of women have it. So, I got this beer before everything. So, buenas noches. Buenas noches for my beer. Now, Blondie.
My beard and I walk through the city, New York City. We awake a stare, astonishment, excited, citation. Cuando la tocas y tú me deces con tu calor, barba de amor. Esta barba es la marca de las guerreras de mi tribu. This beard is the sign from the warrior of my tribe. This beard is my pedigree. I look like a menino, pero no only a menino, sino menino bonito. With my beard, my energy, my blackness. Aquí estoy transitando mi forma de ser. Si ser mujer es tener una barba, I'm sorry, I'm not a woman. Y si tener mucha barba es ser un man, I'm sorry, I'm also not a man. I'm Odaimare, negra rare, realeza jale, barba marcada, señal dejada, mi barba. Thank you. Los recursos, las riquezas, hay que redistribuir. Los complejos de prisiones, la industria armamentista, los cuerpos policiales no deben existir. Abolish the police. Tenemos que abolir los ricos y los gobiernos. Abolición. Tenemos que abolir. Abolish the rich. Abolición. Yes. Abolición. Abolición. Hey. Liberación. Liberación. Vale, hermanes. Vamos. Liberación. Liberación. Vale, cubanes. Liberación. Humanos y animales. Reparación. Redistribución. Emancipación para mi pueblo oprimido, para las personas y los sueños cautivos. Abolición de prisiones y castigos. Educación, eso es lo que yo pido. Medicina verde, libertad de expresión, libertad de movimiento, liberación. ¿Dónde? En las camas, en los edificios, en las calles, en la mente, en los corazones, en los detalles. Liberación. Liberación. Vales hermanes. Vales hermanes. Liberación. Liberación. Vales cubanes. Vales cubanes. Liberación. Liberación. Humanos y animales. Liberación. Reparación. Reparación. Redistribución. Hey. There are things beyond words, beyond acts, beyond time. We want to believe. Más allá del tiempo. We need to be here. We have the earth. We honor the life. We share the air. We love ourselves. I have you, you have me. Being here is a reason. Being us is the confirmation. Being together is the proof. And here we are. The cure. The cure. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. Abolition, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. All of you. It's black, it's black healing Cora. Vegan food. It's black, it's black, it's black healing Cora. The Armory. It's black, it's black healing Cora. My life. It's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black healing Cora. It's black, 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 it's black, it's black resonance. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, it's black, it's black healing Cora. It's black, Black healing Cora. it's black healing Cora. Portal de sanación. Yalini, Yesenia, Odaimar, Yeah. DJ Remarkable. Black Healing Portal. Black Healing Portal. Yes. We have to do it. We have to pray. We have to live with intention. Because we are a gift. We here.
¿Oíste? Yes. Park Avenue, Armory. Yes. ¿Escuchaste? We here. We are magic. We are ancestor. So I want to say, because it's me, I got my reputation. Fuck all that white men in the walls. Yes. Yes. Feel me. Feel me. Yeah. That's cruda. I'm saying. Because the energy is so fat up. I have to say it. So we are here doing the limpia. Doing the healing. Because life. Transforming this space. And beauty. I need right now open the portal. Yes. Because life is so beautiful. Como siempre, Yeah. la vida es bella. Entonces this is gonna be the last one. Es If una you don't stand enseñanza. up, we leave. Bye. La vida es bella, es una enseñanza. Es un viaje como una bonanza. Pasan las cosas y tú creces. Y así es como la vida tú mereces. Cuando estás aquí, lo honramos. Y es por eso que la vida hoy respetamos. La vivo, la gozo. Me meto adentro. Porque vivir la vida es un puro Librada. evento. Goza. La vida es maravillosa. Ven para acá arriba con nosotros. Librada. No dejes que nadie te diga otra cosa. Goza. La vida es maravillosa. Ven y móntate en mi carroza. Cada día me levanto en la mañana. La vida es buena, la vida es sana. Y a pesar de las dificultades, aquí seguimos dando calidades, dando música, dando alegría, dando cosas, porque es así, la vida es maravillosa. Y aunque a veces se torne peligrosa, aquí seguimos creando cosas. Goza, la vida es maravillosa. Dilo tú, dime qué. Es música de caer. Goza, la vida es maravillosa. Con Krudxs Cubensi. Esta sabrosura, Esto es cosa dura. Goza, la vida es maravillosa. Hay que gozar la vida, mi gente, que es hoy. La vida es hoy. Ay. Vamos. Vamos todo el mundo. Siento un bombo, la vida me está llamando. Vamos, dice Mercedes. Bombo, la vida me está. Venga para acá, Mercedes. Venga para acá. sí, Bueno, pues. me está llamando. Ajá. Sí, Yeah. sí, la estoy gozando. Vamos allá. Ajá. Siento un bombo, la vida me está llamando. ¿Qué cosa? Siento un bombo, la vida me está llamando. Sí, Me estoy gozando. Oye, sí. Ay, Sí, la estoy gozando. Siento un bombo, la vida me está llamando. Siento un bombo, la vida me está llamando. Krudxs Cubensi. Sí, la estoy gozando. Thank you so much, everybody. Thank you, New York. Thank you, Park Armory. Park Avenue Armory. Thank you for having us. So remember, over there in the table, we're gonna have beautiful merch for you. Krudxs Cubensi Facebook, Krudxs Cubensi Instagram. Follow us. Recommend us to friends, to institution, to somebody to pay us what we deserve. Thank you. Vamos a poner afuera lo que tienes. Vamos para allá. Vamos a pedírselo al más allá. O vamos a luchar duro por tener. En la lucha. Yo quiero justicia y libertad. Yo quiero justicia y libertad. ¿Qué tú quieres? ¿Qué fue? Yo quiero justicia y libertad. Come on, everybody, dice. Yo quiero justicia y libertad. Ay, ¿qué tú quieres? Yo quiero justicia y libertad. Eso está bueno. Vamos a ver qué dice. Más allá. Vamos a pedírselo ya primero. O vamos a luchar duro por tener. En la lucha. Dice, yo quiero justicia y libertad. Ay, ¿qué tú quieres? Yo quiero justicia y libertad. Con BSC. Yo quiero justicia y libertad. Con las Krudxs. Yo quiero justicia.
justicia y libertad. Librada, no viniste porque no quisiste. Thank No you. quiero justicia Justicia y libertad. Muchas gracias, Thank gente you. linda. Thank you, so everybody. much. Thank you for so having much, us. mi amor, bello. Yesenia. DJ Remarkable in the house. Oh, Riri, go Riri, go Riri, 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 go Riri. Ay. Muchas gracias, everybody. Thank you so much. I love you. ¿Dónde están las mujeres solteras? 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 ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están las mujeres solteras? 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 ¿Dónde están las mujeres? ¿Dónde están las mujeres? ¿Dónde están las mujeres? ¿Dónde están las mujeres? Yeah. There's a celebration of life right here. But I know that there are some artists in the room. I know that there are some lyricists in the room. I know that there are poets in the room. So we're gonna open up the mic in case anybody wants to recite. I come from open mic culture, that's how I started. So it's my honor and pleasure to open up the microphone for you. If you wanna groove, if you got something to say, that microphone will show you the way. Anybody? Anybody wanna recite? Anybody got something to say? Nadie. ¿Qué es lo que es? No? Algo. Somebody grab that mic and say something, please. You can't leave it up to us. Tonight is a lunar eclipse. Put something into the universe tonight. Let's go. Grab the mic and say something great. Grab the mic and say something today. Grab the mic and have your way. Grab the mic and have something to say. Cógelo. El micrófono está caliente, pero se puede tocar. No le tenga miedo a ese micrófono. No tenga miedo a tu voz. ¿Qué? Nadie. Holy shit. Remarkable, you wanna